Samuel nihna bung 9. David leh Mephibosheth. David in Jonathan ziaka hehpihna ka latsak theihna dingin Saul inkote laka mi om lai a om hia, a chi hi. Saul inkote sikha khat a min Ziba a om hi. David kianga a hoh dingin a sam uhi. Kumpipan a kiangah, Ziba na hi hia, a chi a. Aman, Na sikha amah ka hi, a chi hi. Kumpipan, Pathian hehpihna ka latsak theihna dingin Saul inkote laka mi a om lai om lou uhia, a chi hi. Ziba in kumpipa kiangah, Jonathan in tapa khat a nei lai a, amah a khe bai ahi, a chi hi. Kumpipan a kiangah, Koi ah a om ahia, a chi hi. Ziba in kumpipa kiangah, Ngaiin, Lo Debar ah Amiel tapa Makir in ah a om, a chi hi. Huchiin kumpipa David in mi a sawl a, Lo Debar apan Amiel tapa Makir in ah apan mi a va pisak hi. David kiangah, Saul tapa Jonathan tapa Mephibosheth a hong hi. A mai a lei siin zahtakna a pia hi. David in, Mephibosheth, a chi a. Aman, En in, na sikha, chiin a dawng hi. David in a kiangah, Lau ken, na pa Jonathan ziakin hehpihna ka hon musak ngeingei ding, na pu Saul gam tengteng ka hon pe nawn dia, ka dohkan ah an na ne gige ding, a chi hi. Huchiin a kun a, Uisasa bang lel na hon limsak, kei na sikha bang ka hi a, a chi hi. Kumpipan Saul sikha Ziba a sam a, a kiangah, Saul thil neih tengteng leh a inkote thil tengteng na pu tapa ka pe vek hi. Amah adingin lei na lehsak dia, nang leh na pa tapate leh na sikha tengin na pu tapa in nek ding a neih theihna dingin na sepkhiakte na hon la ding. Na pu tapa Mephibosheth in bel ka dohkan ah a um gige ding, a chi hi. Ziba in a tapa 15 leh sikha 20 a nei hi. Huchiin Ziba in kumpipa kiangah, Kumpipa, ka toupa sikha thu a piak bang zelin na sikha in a hih ding, a chi hi. Kumpipan, Mephibosheth in ka dohkan ah kumpipa tapa bangin an a um ding, a chi hi. Mephibosheth in tapa naupang a nei a, a min Mika ahi. Ziba in a om tengteng Mephibosheth sikhate ahi uh. Huchiin kumpipa dohkan ah an a um gige ziakin Jerusalem ah Mephibosheth a tengta hi. Amah khelang tuak bai ahi.